¿qué tal a todos? Bienvenidos a este canal, mi nombre es MG Ragaos y el día de hoy les tengo algo muy especial para todos ustedes. El día de hoy me he decidido a salir a las calles a grabar un videoblog. Y están preguntando que por qué estoy aquí en un lugar tan bonito que es el Zócalo de aquí de Boca del Río, Veracruz. Y porque estoy con una patineta, así es, vamos a ir a patinar un ratito aquí en el Zócalo de Boca del Río de Veracruz. Les quiero comentar que yo patinaba, como ya se les había dicho también en 50 cosas sobre mí, yo patinaba hace un año más o menos, patinaba, pero dejé de patinar porque se me rompió mi tabla, no tenía dinero para comprarme una tabla, así que decidí pues dejar de patinar un rato. Así que pues aquí estoy, y como estoy con unos amigos que también están aprendiendo a patinar según ellos, pero me dijeron, no Memo, vamos a patinar, que no sé qué, ay, me caigo, vamos a patinar, que no sé qué. Yo les dije, sí, está bien, los acompaño. Pues aquí estamos, así que antes de empezar me voy a cambiar esta camisa porque tengo muchísimo calor, hace bastante calor. Ahorita no ven el solecito que está bien bonito. Y qué mejor manera de empezar que con unas tomas muy bonitas cinematográficas en 3, 2, 1... Me lo explicaron hace años. Tienes que ser uno con la tabla, sentirte ser la tabla, acariciar la tabla. Otra. Oh my God. Your girl hit my phone, why she hit my line, I don't know. Why she texted me, why she hit my phone, I don't know. Your girl hit my phone, why she hit my line, I don't know. Why she texted me, why she... Oh my God. Para todas esas personas jarochas, aquí tenemos a un... ¿cómo se dice? A un pescador pajarito tradicional de aquí del puerto de Veracruz, ¿verdad? ¿Cuál es el típico sonido de Veracruz? He escuchado que le dicen el... 2000 años más tarde. A ver, voy a sacarlo, a ver. Bueno, ese fue un tradicional grito del puerto de Veracruz para todas esas personas jarochitas, así les traigo una playera jarocha porque pues yo soy jarocho, ¿por qué no? Yo soy jarochito, hermoso, puerto de Veracruz, tan bonito. Bueno, con lo que seguíamos, el Oli Tortilla, aquí tengo a un principiante. Ah, loco, verga. Sorry. Gracias por ver este video. Está loco, déjame hacerlo. Ay. Tiene que pasar unos 4 intentos. Ay, saqué la voz de hombre, el hombre que llevo dentro. Fiesta, y pluma, ay. Pluma, ay. Pluma, ay. Fiesta. Como todo en esta vida tiene un propósito, el propósito de este día, el propósito de este vlog, el propósito de este video es volver a sacar mi varial flip. Para los que no sepan qué es un varial flip, es un truco que es basado en dar una vuelta a la patineta en 180 con un giro. Quiero hacerles
Recuerda que tengo la peluca de la suerte. Tengo la peluca del poder. Lo intentaremos más al rato porque nomás no me sale. Otra. Y hasta aquí el video de hoy, gracias por verlo. Los quiero muchísimo. Gracias por ver este video. Muchas gracias. Si les gustó ese tipo de contenido, díganme en la cajita de comentarios. Nos vemos.